Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntuk siki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang napassu pole ku Lisa Ridwan Channel. Mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalaka disi-dising na jappa-jappa tentuna napada engka manekki siruntuk pemeng. Dan tentuna makkukkue tapasseddi manengngi sessureng, pasti mata jaring teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nangka najajiki aseppakiang atau baca-baca tentuna. Dan sining sessurekku yang tentuna mamuareki pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa to untuk teman-teman atau yang pura subscribe saya di Lisa Ridwan Channel 65, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucapanku lao ri idi maneng terima kasih banyak, dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah subscribe. Iyaro de pernah subscribe, iya, mamuareki ta subscribe manengngi. Nah, aja tallupai tentunna untuk semua-semuanya tanpa terkecuali mamuareki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki dalle manennungeng. Jadi untuk sessurekku iya sibaca-baca lo walaki sessurengnge, nasaba utarima ponco sessureng. Iyanaritu baca-bacana nakku nakennai tauwe poso sessureng, biasa to tu nakennai tauwe poso. Pertama-tama sessureng alaki wae sikaca yang hangat-hangat, dan tentunna wae hangat-hangat, iyanaritu wae de to napella lanre atau mapella sampo naseng Ogi, iyanaro tala sessureng sikaca, nappa tabaca nakku engka to poso sessureng. Iyana tabaca sessureng, nappa tatarek nappase takketellu, nappa tabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah, mappunnai akkenyawangnge. Rewe'ko ri mulammu, pasimulangi alemu, aja muposo, anyamekko nyawa, malaika salipuriko, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako poso, barakka la ilaha illallah, kun fayakun." Jadi iyanaro sessureng baca-bacana tauwe nakku nakennai poso, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalaka disi-disi ajjappa-jappang, mamuareki pada paja maneng posota, nangka maneng napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba de'gaga ulle, de'gaga elo, elona maneng Puang Allah Ta'ala. Jadi cuma baca mi sessureng, tapi mappajaji tentunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sining sessureng-sessurekku, iya loe mattaji donatur, ya silakan kirimkan di nomor rekening kami yang kugunakan, ya mamuareki iyanaritu atas nama Lili Susanti di rekening 488101013656537. Jadi mamuareki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sining sumpangatta pura tamae. Dan untuk sining sessurekku yang mana pura subscribe Lisa Ridwan Channel, terima kasih banyak. Dan yang baru bergabung, ya pada bergabung nih, ucapan dari saya terima kasih. Dan aja ni lampe ri cerita sessureng, ada paccappureng pole kuria tentu selaku admin daripada Lisa Ridwan Channel, melo dampa maraja pole cappa gemelo tu cappa jeta. Ucapan terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.